A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya, hadirin jamaah Masjid Baitur Rahim Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Bulughul Maram min Ahaditsil Ahkam atau min Adillatil Ahkam. Hadis-hadis yang sederhana yang dikumpulkan oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani terkait dalil-dalil dari seputar hukum-hukum dalam berbagai mazhab. Sakmangke hadis yang ke babul maskhi niku nggih. Nggih. Babul maskhi alal khuffaini. Bab yang kelima, mengusap sepatu, nggih, muzah. Sepatu zaman dulu niku enten namanya khuf satu. Nanti ada lagi namanya jarmuk. Nanti ada lagi namanya jaurab. Jaurab niki mangke enten-enten mriki. Dalam hadis berikutnya nanti ada. Lah niki khuf. Khuf niku sepatu yang niki definisi, nanti berpengaruh niki. Hadis muni khuf, khuf itu apa? Maka dikembalikan kepada definisi urfi. Penggunaan umum kata khuf itu untuk menunjuk sepatu yang bagaimana. Nah, niku khuf itu adalah sepatu yang terbuat dari kulit, mboten teko kain, yang menutupi dua mata kaki. Jadi batas wajibnya itu menutupi dua mata kaki. Yughattil ka'baini. Niku namanya khuf. Nanti dalam hadis ini ada fa'ahwaitu liunzi'a khuffaihi. Nggih. Liunzi'a khuffaihi. Khuffaihi. Lah niku khuf itu apa? Khuf itu sepatu yang terbuat dari kulit, mboten kain, yang menutupi dua mata kaki. Ada lagi namanya jarmuk. Jarmukun, tulisannya jarmukun, ada wawunya. Itu khuf yang lebih besar lagi. Khuf yang lebih besar lagi. Jadi semakna sama dengan khuf, cuma bentuke niki rodok gede. Cara sepatu ngonten rodok tebel, nggih, rodok dukur, tapi dukure mboten nemen. Sing dukure nemen niki jaurab. Niki tidak hanya menutupi mata kaki, tapi sampai
di atasnya bentis, nisore dengkul. Nggih, nah niki sing sepatu boot ngoten niku nggih, sampai munggah niki jawrab. Di bawah lutut, di atas bentis. Nah niki. Pendekar-pendekar ngoten niku biyen sepatune sampai ndukur. Niku fungsinya dulu ketika dalam perjalanan jauh terus musim dingin. Sing sampai dukur-dukur ngoten niku. Nggih. Supaya kakinya itu tidak kedinginan. Sepatune teko kulit, nek teko kain nggih keterak angin tembus. Pun niku definisi. Babul maskhi utawi iku bab nerangake ngusap alal khuffaini ing atase sepatu loro, tapi dalam definisi tadi itu sepatu terbuat dari kulit yang menutupi mata kaki. Soalnya sepatu sakniki kadang-kadang mboten nutupi mata kaki, nggih kan? Sepatune niku pendek. Kadang enten sepatu sandal selop. Nggih. Enten sing sepatu tapi justru ketika tutup mata kaki niku malah melengkung enten. Mboten ditutupi tapi malah dihindari melengkung. Nah niku kebanyakan sepatu ngoten. Mata kakine malah ketok. Artinya itu tidak termasuk khuf dalam hukum bolehnya mengusap ketika wudu niki. Jadi wudu niku kaki kan kudune dibasuh. Nggih. Orang wudu itu kaki kan harusnya dibasuh. Lah niki ada dispensasi, ada rukhsah, kemudahan dalam agama diberikan kepada orang yang pakai sepatu muzah, sepatu dari kulit yang menutupi mata kaki. Zaman Kanjeng Nabi rumiyin, yaitu tanpa dilepas, tapi ada syaratnya nanti. Kalau syarat itu terpenuhi tanpa dilepas, ketika wudhu cukup diusap, terus sholat. Biasanya nduk perjalanan, sehingga sholatnya nduk dalan. Nah, nek wudhune sepatune gak dilepas terus sholatnya nduk masjid, mosok sepatuan sholatnya. Nek nduk dalan niku kan sepatu ndak perlu dilepas. Cara sak mangke sing iso mraktekno ngonten niku tentara-tentara niku. Nggih, tentara-tentara niku penting ngerti ilmu ngenten niki. Supaya mereka itu kalau sholat tidak perlu melepas sepatu. Dalam latihan-latihan, meskipun tidak suasana perang. Nggih. Tidak perlu melepas sepatu. Sholatnya nduk nggone hutan ngoten niku lho nggih. Sholatnya di perjalanan tanpa melepas sepatu, sholat ya wis sepatuan niku. Dan wudunya juga cukup diusap. Nah niku tentara-tentara niku kudu ngerti ilmu niki, sehingga gak perlu dilepas wudu koyok normal, mboten perlu. Niki rukhsah, keringanan, kemudahan. Ceritane niki Anil Mughirah bin Syu'bah, diriwayatake saking sahabat Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu. Qala, ngendika sapa sahabat Mughirah bin Syu'bah, cerita niki ceritanya terjadi kalau menengok hadis-hadis yang lain nek ten mriki mboten ketinggal. Nggih, sebab hadis terkait bolehnya wudu bagi orang yang menggunakan khuf, sepatu kulit yang menutupi mata kaki itu diriwayatkan oleh banyak sekali sahabat, bahkan ulama ahli hadis menyatakan kebolehan terkait mengusap sepatu muzah khuf ini level hadisnya itu mencapai level mutawatirah. Hadis-hadisnya niku termasuk hadis mutawatir. Hadis mutawatir itu sahabat yang meriwayatkan banyak, turun kepada tabi'in juga sangat banyak,
turun lagi tabi'in sangat banyak, terus sangat banyak yang tidak mungkin orang yang sedemikian banyak dalam berbagai level tobakoh, tingkatan sahabat, level sahabat. Nek ten mriki diriwayatno sampai ada yang menyatakan 40 sahabat lebih, 70 sahabat lebih, 80 sahabat lebih yang meriwayatkan kebolehan mengusap ketika wudhu tanpa membasuh, tanpa melepas sepatu bagi orang yang mengenakan muzah. Sebab niki peristiwanya dilihat oleh banyak sahabat. Niki kejadiannya waktu perang Tabuk. Perang Tabuk niku tahun 9 Hijriah. Nggih, menghadapi tentara Romawi. Saking Madinah niku bergerak ke utara sampai perbatasan Yordan. Sampai sak mangke enten jenengan padosi. Tabuk. Nggih, Tabuk. Nek ditulis Arab nggih tak alif ba wawu kaf. Tabuk. Ngoten. Niku perbatasan Jordan, tapi masih ikut Arab Saudi sekarang. Jauh sekali. Nah niku sahabat ikut semua, dalam jumlah yang besar pasukan ketika niku. Lah itu terjadi peristiwa niki. Kanjeng Nabi ketika wudhu tanpa melepas, termasuk sahabat yang lain, tanpa melepas khuf, sepatu kulit yang menutupi mata kaki. Niki kula ulang terus, sepatu kulit yang menutupi mata kaki niki supaya mboten salah paham. Engko sepatuan wis angger sepatu ngoten mawon. Iya, Rasulullah ikut. Nggih. Ini ceritane di antara banyak hadis. Banyak sekali hadisnya niki. Salah satunya niki. Kuntu ana sapa ingsun Mughirah iku ma'an Nabi sartane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin ing dalam perjalanan, yaitu perjalanan dalam rangka perang Tabuk bersama sahabat-sahabat yang lain. Maka tidak heran niki hadis niku sangat banyak diriwayatkan. Fa ahwaitu mongko mudun sapa ingsun. Nggih, mudun niki isok tangane mudun utawa awake ndingkluk atau mudun dari kendaraan unta untuk turun liunzia supaya nyoplok sapa ingsun khuffaihi ing khuf muzah, yai biyen maknane muzah. Sepatu kulit nutupi mata kakine Kanjeng Nabi. Sepatu loro terbuat dari kulit yang menutupi mata kakine Kanjeng Nabi. Kepingin bantu ngoten nggih. Sebab sepatu dulu itu mboten koyok sepatu sakniki. Taline niku kathah. Supaya ndak lepas. Dadi dicancang tali-tali niku termasuk dibebet-bebetno nduk ngene sikil ngoten niku. Diputer-puter taline niku nduk sikil supaya ndak lepas. Kuat dadine. Karena untuk perjalanan jauh. Nggih, rapat. Niki Mughirah niki kepingin bantu Kanjeng Nabi untuk melepaskan sepatu beliau. Nah niki pun adabe sahabat nggih mulyakno Nabi ne. Cara nduk pondok wonten santrine niku malikno sandale kiyaine ngoten niku lho nggih. Nyepakno napa ngoten wis kaya ngoten niku wis ket zaman Kanjeng Nabi rumiyin sahabat akhlake ngoten niku. Faqala, dadi niki kata kuncinya niku safar terus khuf, tapi jangan disimpulkan dulu sebab masih banyak hadis yang lain. Bukan berarti kalau tidak dalam safar itu ndak boleh, boleh. Boleh. Mungkin nduk mburi ketemu. Nek nduk perjalanan berlaku 3 hari, kalau di rumah berlaku 1 hari. Nanti di belakang ketemu, tenang mawon. Niki cuma dalam hadis niki kata kuncinya 3. Safar, nggih. Terus khuf, sepatu kulit yang menutupi mata kaki.
Terus adkhaltuhuma tahiraini niki, memakainya dalam keadaan suci. Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi ketika melihat Mughirah bin Syu'bah niki turun kepingin bantu melepas sepatune Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi padahal mboten kepingin melepas. Cuma nek delok istirahat Kanjeng Nabi sembojong nggih. Wah iki tak copote beke Kanjeng Nabi iku napa? Cek iso istirahat. Biasanya nek sepatu dicopot niku kan rasane sikil niku enak ya. Untuk orang yang sedang istirahat niku kan enak. Sepatune dicopot niku iso nyaman, peredaran darah niku lancar lah, mboten kejiret sepatu. Mughirah niki maksude ngonten, tapi ternyata Rasulullah melarang. Nggih, dak huma. Dak ngejarno sira huma ing khuffaihi. Jarno Mughirah aja dicopot sepatune. Fa inni mongko sak temene ingsun iku adkhaltuhuma, ngelebokake ingsun ing sepatu niku wau. Maksude ngelebokno sikil nduk sepatu. Tahirataini hale suci karone. Famasaha alaihima. Famasaha nuli ngusap dadak ketika wudu niki nggih. Ketika wudu Kanjeng Nabi niku masaha ngusap sapa Kanjeng Nabi alaihima ing atase sepatu niku. Dan niki masih sifatnya umum, mengusap niki sing diusap pinggir endi? Seluruhnya mengelilingi sepatu bagian atas termasuk bagian bawah yang digunakan menginjak bumi niki, kencenge sul ya. Cara sak mangke sul sepatune niku apa ya termasuk diusap, apa kulite tok, bagian samping atas kanan kiri depan belakang saja atau bawahnya itu juga tidak tercantum dalam hadis niki. Mulane cekelan hadis niku mboten cukup, Pak. Butuh penjelasannya ulama sing ngerti ribuan hadis yang lain. Nek kita baru ngerti hadis niki kok langsung nyimpulno iso keliru. Kalau disimpulkan sementara lewat hadis niki, kenapa sementara? Soalnya kok ternyata dari hadis yang lain tidak hanya fi safar. Ternyata dalam hadis yang lain itu masahannya itu diperjelas. Nah niku. Dari hadis ini, hadis niki muttafaqun alaih, disepakati oleh Imam Bukhari dan Muslim. Pun aman cara teko sanate, kualitas hadise, rawi-rawine aman. Nek wis muttafaqun alaih niku wis aman. Sebab nanti ada hadis yang dhaif dicampurno. Ulama niku mboten nek dhaif terus gak dicantumno niku mboten. Hadis niki yang pertama menunjukkan bahwa boleh mengusap sepatu muzah tadi, khuf tadi itu ketika orang itu wudu tanpa melepasnya sebagai ganti dibasuh. Sebagai ganti kaki dibasuh, sepatunya ndak dilepas, tapi cukup hanya dengan diusap. Dalam perjalanan, hadis niki dalam perjalanan, tapi nanti ada hadis yang lain ada niki mangke penjelasan tentang mengusap khuffaini niki tidak 1 2 3 hadis nggih. Bisa lebih dari 10 niki mangke. Nggih, hadis terkait mengusap. Niki lebih dari 10, malah ngelebokno jawrab niki iso 15 lebih ya.
Pun. Hadis ini menunjukkan bahwa boleh orang yang mengenakan sepatu kulit menutupi mata kaki saat dalam perjalanan itu ketika dia wudu. Niki nek prakteknya sak mangke gak mungkin Pak, nek salate nduk masjid. Nggih. Karena kalau dilepas ya berarti kudu dibasuh. Lah damel napa nek sikile wis dilepas teko sepatu dadak sepatune tok sing diusap. Wong sepatune wis dicopot terus wudu sikile gak dibasuh malah sepatune nduk jaba diusap. Nah niku keliru. Mboten ngonten nek wis kadung dicopot berarti harus dibasuh. Jadi niki ceritane sepatu niki ndak dicopot-copot. Karena makek nyopot nek sedina ping 5 niku repot. Nggih, repot. Napa malih sepatu rumiyin teko kulit. Terus rapet Pak, taline niku kathah. Sehingga merepotkan. Lah agama niki mboten merepotkan. Salah satu bentuk rukhsah kemudahan supaya ndak repot itu adalah gak usah dicopot, diusap ae. Asalkan iki wau dipakainya itu dalam keadaan sudah wudu terlebih dahulu. Niki nek madzhab Syafi'i, kali madzhab Maliki. Jadi dengan catatan ketika memakai itu thahirataini niku lho nggih. Ketika memakainya itu terlebih dahulu wudu. Jadi sadurunge gawe sepatu niku wudu rumiyin. Terus kaki niki dibasuh normal seperti umumnya wudu, baru kemudian dipakai. Lah nanti ketika hadas, ketika kentut misale, dihitung mulai teko kentut niku, nggih. Jadi ngitungnya mboten mulai ketika memakai. Sebab nanti ada keterangan di belakang kalau dalam perjalanan berlakunya itu 3 hari. Jadi mangke nek kentut niki khusus untuk wudu lho nggih. Bukan junub. Nek junub wajib dicopot, mandi besar. Niki ceritane wudu. Wudu itu hadas kecil, tidak perlu dicopot, tapi cukup nanti giliran membasuh kaki hanya diusap saja. Tapi syaratnya saat memakai sudah dalam keadaan suci, artinya punya wudu. Punya wudu artinya suci ten mriku niku punya wudu. Beda kali madzhab Hanafi. Nek madzhab Hanafi suci niku ya suci ku maksudnya sikile suci. Berarti sikile niku dibasuh terlebih dahulu. Cara madzhab Hanafi niku sikile sing penting dibasuh. Mari dibasuh terus dipakaikan sepatu itu. Meskipun dia tadi belum wudu. Niki madzhab Hanafi. Tapi nek madzhab Syafi'i mboten. Kudu wudu sih. Sudah punya wudu, otomatis nek wudu kan sikile dibasuh. Nggih kan? Nggih mboten. Nek madzhab Hanafi masih gak wudu sing penting sikile dibasuh. Nek madzhab Syafi'i dan madzhab Maliki sikile iku dibasuh dalam proses wudu tadi. Jadi thahirataini niku wudune. Niki memahami thahirataini niku beda. Memahami dengan bersuci wudu, ada yang memahami dengan bersuci membasuhnya. Meskipun tidak lewat wudu, paham nggih? Oh niki kudu ngonten. Soale hadis-hadis ten mriki niki tidak berpihak kepada satu mazhab. Nggih. Dadi wong nek nggawe dalil njupuk teko Bulughul Maram terus digawe nyalah-nyalahno niku dheke gak paham. Nggih. Dia ndak paham. Pun niku pilihan madhab, pilihan pendapat. Dan sholatnya ke di masjid ya? Iya, sholatnya niku pasti dengan mengenakan sepatu juga.
Mboten kok wayahe salat dilepas. Niki pun salah paham nggih. Dadi niki mulane cara kula kalau sekarang yang pantas dan kemungkinan besar mempraktekkan ilmu niki tentara-tentara niku. Karena mereka itu di perjalanan do hutan niku nek salat wis sak nggon-nggon, gak perlu golek musala. Salat ngenteni golek masjid, nek gak ketemu masjid gak salat. Padahal waju'ilat liyal ardu masajida, Kanjeng Nabi niku bumi iki kabeh didadekno Gusti Allah gawe aku, gawe umatku iki panggonan sujud. Selama tidak ada najis, tempat seperti apapun di atas tanah, di atas pasir, di atas batu, di atas suket, di atas nopo mawon pokok gak ono najise niku digawe sujud salat niku sah. Gak kudu nduk masjid. Beda dengan umat-umat sebelumnya, sholatnya harus di tempat ibadah. Kalau tidak di tempat ibadah bukan sholat namanya, bukan menyembah kepada Tuhan. Nek wong Islam niki sholat ini ku ten pundi mawon, nduk ndukure pasir, nduk ndukure paving, nduk ndukur sajadah, nduk ndukur koran. Yang penting suci. Lemah niku suci, tanah niku suci, rumput itu suci, pasir itu suci, sehingga gak perlu ragu. Gak nggawa sajadah ya aku gak iso sholat. Lah suket, lah lemah niku kan suci. Tanah itu suci, wong menungso niki teko tanah kok. Un. Khusus hadis niki hanya membicarakan fis safar. Karena memang terjadinya saat perjalanan dalam perang Tabuk tahun 9 Hijriah itu. Tapi nanti di belakang ada hadis yang menceritakan mengusapnya itu di rumah. Yaitu mangke niku hadis niko sing 56 niku nek ten kitab niki. Ali niko wa an Ali bin Abi Thalib niko. Enten wa yauman wa lailatan lil muqimi. Ya. Nah niku lil muqimi niku berarti bukan musafir, mukim. Nggih. Akhrajahu Muslim. Nah niku. Jadi fis safar di sini hanya bercerita, tidak mengunci. Tidak menjadi syarat. Karena dalam hadis yang lain ternyata di rumah pun bisa. Nggih. Wong biyen niku kan omahe niku mboten kaya wong sakniki. Wong sakniki omahe niku keramikan, granitan. Orang dulu niku nggih lantainya tanah. Sehingga sholatnya pun di atas tanah. Ketika musim dingin itu sepatu sering tidak dilepas. Nggih. Sehingga di rumah pun memakai sepatu. Mboten sandalan mboten karena musim dingin, sepatuan. Nggih. Wong Arab niku seringe ten pundi-pundi sepatu, jarang golek wong sandalan niku karena nek sepatu niku lebih menutup dari angin, dari debu, dari rasa dingin. Nek wong Indonesia kan kulino sandalan. Karena cuacanya mboten ekstrim panas, mboten ekstrim dingin. Yes nyaman-nyaman mawon sandalan niku. Nah itu mereka yang memakai sepatu muzah kulit yang menutupi dua mata kaki meskipun di rumah itu nanti ternyata juga diriwayatkan yang ke-56 dari Sayyidina Ali itu boleh cukup diusap, otomatis sholatnya juga dengan menggunakan sepatu tadi itu. Nah niku sing diceritakno kali salate Kanjeng Nabi biyen niku sandalan, sepatuan niku sing ana. Ya, nanggone Tambak Sumur ta pundi niku. Sing gawe jamaah masjid niku gak oleh di keramik, salate ndukure pasir ngoten niku. Ya boleh-boleh saja tapi gak usah nyalahno wong sing salate nduk. Ya itu pilihan. Nggih, pilihan boleh saja. Pokok pasire suci gak masalah. Salat ndukur aspal nggih gak apa-apa. Nggih, ndak apa-apa. Yang penting itu suci, di atas pasir boleh. Di atas keramik boleh, sajadah boleh, karpet boleh, wis boleh sedaya, pokok suci. Kemudian dari hadis ini juga diambil kesimpulan hukum
niki beda kali orang-orang Khawarij. Dadi madzhabil arba'ah niki sedaya membolehkan. Madzhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali niki sedaya membolehkan wudu bagi orang yang mengenakan sepatu kulit menutupi mata kaki untuk tidak perlu dilepas dan cukup diusap saat membasuh kaki, kecuali orang-orang nek ten mriki nggih enten tapi mboten konangan. Wong Syiah bangil niku enten. Nek wong Syiah mboten purun. Nggih. Dadi wis kudu dicopot, kudu dibasuh. Padahal niki hadisnya mutawatir. Sehingga madzhab 4 itu semuanya boleh. Dengan syarat niki sing penting nggih. Dengan syarat nggih, yang pertama menggunakan sepatunya itu dalam keadaan suci. Dalam kacamata madzhab Syafi'i wau sucinya lewat wudu. Dalam kacamata madzhab Hanafi sucinya itu kakinya dibasuh. Sudah cukup. Nggih. Terus syarat yang kedua, sepatunya ini kuat, terbuat dari kulit, menutupi kedua mata kaki. Nggih. Sepatunya ini kuat. Kuat niku sing penting nggih. Nek terbuat dari selain kulit terserah, sing penting kuat. Kuat niki maksudnya boten brodol, boten jebol. Nggih. Niku diambilkan dari definisi khuf tadi niku. Sebab waktu disebut khuf niku sepatu sing kuat sing teko kulit. Teko kulit niku konotasine kuat. Dan menutupi mata kaki. Satirol qodama ini wal ka'bah ini. Menutupi mata kaki niku maksudnya ya sak delamaane pisan. Sak kanan, sak jempolane, sak jari-jarine ke atas niki sampai mata kaki. Niku syarat. Kalau mata kakinya kelihatan berarti harus dilepas. Berarti gampang ngoten nggih. Logikae niku nek mata kakine ae ketok berarti sepatune niki ndek. Nek sepatune niki ndek berarti nyopote gampang. Wong sepatune ndek nyopote niku gampang. Lah nek nyopote gampang ya dicopot. Karena niki sepatune kuat, nyopote niku angel, terus dukur titik nutupi mata kaki, dan mata kaki itu menjadi batas dari orang wudu ketika membasuh kaki. Mulane kudu nutupi mata kaki. Nek mata kaki ne ketok, wong mata kaki waktu wudu harus dibasuh. Nah sekarang kan posisinya ndak kelihatan karena tertutupi sepatu niki yang kuat yang terbuat dari kulit niki. Niku syarat berikutnya. Nggih. Pun niku mawon benjing terkait dengan memperjelas mana yang diusap. Hadis berikutnya niku memperjelas area mana yang diusap. Dalam hadis niki kan cuma famasaha ngonten tok mawon. Tapi nanti di hadis berikutnya, dua hadis berikutnya niku nggih, itu memperjelas mana area yang diusap. Nggih. Sampun. Nggih. Catatan yang di buku ini yang tadi 63 diusap, yang 64 menurut riwayat Imam yang kecuali An-Nasai bahwa Nabi mengusap sepatu bagian atas dan bawahnya. Nggih. Sama dan tadi sini. Terus Nomor berikutnya itu. nggih, nomor berikutnya niku memperjelas area mana yang diusap itu. Dari sepatu tadi niku lho. Nggih. Bagian atas, bagian luar, bagian dalam, bagian bawah,
Kan enten luar dalam, atas bawah. Nah niku bagian mana nanti pada hadis-hadis berikutnya niku. Nggih. Pada hadis-hadis berikutnya niku. Oh niki 53 niki walil arbaati niki nggih. Oh niki jenengan didadekno siji nggih. Nek kula didhewekno niki. Oh nggih kula waca pisan nek ngoten. Walil arbaati lan iku kedue imam papat. Nggih. Lan iku kedue imam papat. Imam papat niku sakliyane Bukhari Muslim. Nggih. Napa Abu Dawud, Nasai, Tirmidzi, Ibnu Majah niki imam papat. Jadi imam papat niku sakliyane Bukhari Muslim. Dulu niku lho waktu awal-awal ngaji niku kan disebutno singkatan-singkatan nih penggunaan di dalam kitab Bulughul Maram niki. Nggih. Abu Dawud, Tirmidzi, urutane niku Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah niku keri. Nggih. Nek cara diurut niku Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Nah niki sakliyane Bukhari Muslim niku arba'ah. Di situ ilan Nasai berarti 3. Arba'ah ilan Nasai berarti cuma 3. Abu Dawud, Tirmidzi dan Ibnu Majah. Wonten niki. Kalimat walil arba'ati ilan Nasai niku berarti 3. Selain Imam Nasai berarti cuma Abu Dawud, Tirmidzi dan Ibnu Majah. Dalam kitab hadis 3 itu diriwayatkan anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku masaha ngusap sapa Kanjeng Nabi. Lah niki dicerangno malih nek ndukur wau cuma masaha tok. Niki maksud kula hadis niku ndak cukup 1. Engko durung jelas. A'lal khuffi ing luweh ndukure khuf sepatu niku wau wa asfalahu lan ngisore. Berarti ndukure ya nisore. Nggih. Ndukure karo nisore niki nek dimaknani teks berarti samping kanan kiri niki diusap napa mboten? Kan bisa tidak dikatakan diusap niki. Wong ngucape cuma a'la dan asfal. Berarti sampinge hawalaihi kanan kirinya bisa jadi tidak diusap. Soalnya munine asfal napa a'la kali asfal. Bisa jadi loh nggih, tapi bisa juga ya iku gak usah disebut wis maklum ngono iku. Artinya pemahaman seperti itu boleh. Termasuk tadi niku waktu mengatakan thahirataini niku. Ya. Suci niku kan masih bias. Suci iku karena sudah dibasuh koyok madzhab Hanafi wau. Atau suci iku maksudnya kudu wudu sik. Nah, pengertian-pengertian seperti itu sangat memungkinkan terjadi sehingga ulama mazhab itu berbeda. Niki lho nggih. Jadi ngaji niki perlune nek ono perbedaan iku jangan kemudian menganggapnya sebagai musuh. Beda niku berarti mungsuh mboten. Beda iku berarti beda pemahaman ngonten tok. Tapi tujuannya sama. Nggih. Tujuannya sama. Cuma cara memahami dari dalil itu yang berbeda. Mulane nek dalil niku nek kecekel ulama, walaupun pemahamannya beda, itu di antara ulama itu ndak ada masalah. Tapi nek dalil niku kecekel wong bodoh, niki cuma digawe senjata nyalahno wong liya tok. Karena dia cuma itu motifnya itu hanya ingin mencari pembenaran dan menyalahkan orang lain. Jadi hawa nafsunya saja, beragama itu bagi dirinya hanya untuk memenuhi hawa nafsu. Nek ulama mboten. Ulama itu memahami dalil beragama itu dalam rangka mencari keridhaan Allah dengan pemahaman yang paling mendekati keridhaan Allah. Nggih, cara pemahaman sing paling mendekati dengan keridhaan Allah iku sing ndi? Dicurahkan segenap keilmuannya itu. Kalau toh berbeda tidak masalah. Ra'yi shawabun muhtamilun khata' wa ra'yukal khata'
muhtamilun shawab. Nggih. Pendapatku benar tapi ada kemungkinan salah. Pendapatmu salah tapi ada kemungkinan benar. Di antara para ulama itu sudah ada pemahaman seperti itu sehingga biasa mawon beda niku. Nggih. Pokok beda kok ngejak geger niku mesti wong awam. Nggih, mesti wong awam pun gak ada insyaallah mesti niku. Wa fi isnadihi du'fun, cuma dalam sanadnya itu du'fun lemah. Nggih. Mulane niku mangke dihubungkan dengan hadis berikutnya saja. Mangke nek ten mriki dibahas bareng walil arba'ah dengan yang wa'an ali niku dijadikan satu penjelasan. Karena itu sama-sama terkait area wilayah mana yang diusap. Jadi khusus bahas wilayah yang diusap itu mana saja. Oke. Tapi kalau dalam hadis Mughirah bin Syu'bah niki niku khusus bahas tentang kebolehan dan syarat. Boleh diusap dan syaratnya thahirataini tadi itu. Dalam keadaan suci. Nek cara madzhab Hanafi sucine niku dibasuh meskipun gak wudu, cara madzhab Syafi'i sucine niku kudu wudu. Ya, dan itu yang kita pakai wudu niku. Pun Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullimi wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sama-sama ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.